Мускаври Булгаков ҫуртӗнче тата Питӗр хулинчи халӑхсен фестивалӗнче пулнӑ гравюрӑсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Ӳнер музейӗнче «Мастер тата Маргарита» роман валли хатӗрленӗ афортсен куравӗ уҫӑлчӗ. Авторӗ чӑваш халӑх ӳнерҫи Александр Федоров. Живопиҫпе графикӑн тӗрлӗ енне алла илнӗ художник Шупашкарта иккӗмӗш хут курав уҫать. Кашнинчех куракана пачах уйрӑлса тӑракан хӑйне евӗрлӗ ӗҫсемпе тыткӑнлать. Маҫтӑр тата Маргарита роман валли вӑл виҫӗ ҫул кӑткӑс гравюрӑсем хатӗрленӗ. Ун умӗн вара ятарласах ҫыравҫӑн вил тӑприйӗ ҫине те кайса килнӗ. Паллӑ хайлава илемлетмешкӗн Александр Федоров пӗтӗмпе 25 иллюстраци тунӑ. Ӳкерчӗксенче ӳнерҫӗ романти тӗп сӑнарсене тата паллӑ пулӑмсене хӑй курнӑ пек сӑнланӑ. Роман ҫав «Мастер Маргарита» питӗ тӗплӗ роман, питӗ йывӑр роман. Ӑна вулама та питӗ ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен унта шухӑшлас пулать, унта ӑш туйӑмпа кӗрсе каяс пулать, унта космос, унта тур, унта шуйттан, унта тем те пур. Ӑна ӑнланма та питӗ йывӑр, а тем более ҫавна ӳкерме, иллюстраци тумашкӑн. Афорт питӗ кӑсӑклӑ тата нумай вӑхӑта илекен авалхи ӳнер технологийӗ пулнине палӑртмалла. Гравюра енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсем халӗ шутлӑ тесен те юрать. Ӳкерчӗке хут ҫине куҫариччен малтан унӑн тимӗр хурӑмне хатӗрлемелле. Ҫавӑн пекех ӳнерҫӗн пулас сӑнар пичетленнӗ чух тепӗр майлӑ пулса тухнине те шута илмелле. Тимӗрпе ӗҫленӗ чухне кислотапа усӑ курмалла. Йывӑрлӑха парӑнмасӑр тунӑ ӗҫсене Александр музея парнелесех хӑварма шутланӑ. Александр Николаевич пире ӳнер музейне пӗр пуссӑр хӑйӗн пӗрремӗш авторский экземплярне иллюстрацисене парнелерӗ. Пирӗн фонд валли вӑл чӑнах та питӗ пысӑк пуянлӑх. Ӳнерҫӗ мӗн тунипе ҫырлахмасть. Маҫтӑр тата Маргарита роман валли вӑл ҫӗнӗ гравюрӑсем тӑвас тӗллевлӗ. Ӳлӗмрен, тен, ҫак ӗҫсене халалласа кӗнеке те кӑларма пултарӑпӑр тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Виктор Степанов.